Nyob zoo tsoom neeg mloog sawv daws, zoo siab tos txais nej sawv daws los mloog peb zaj lus kev qhia rau hauv yim neej txog rau kev tus me nyuam kom mloog lus thiab muaj kev saib xyuas zoo los yog muaj qhuam hav phi xoj zoo. Tab sis ua ntej no peb sib cog mus tham ua ntej tso hais tias yog vim li cas qee leej me nyuam ho tsis mloog lus. Qhov no vim yog txij li thaum niam thiab txiv yug tau me nyuam los, niam thiab txiv yuav mob siab saib xyuas thiab tu yam zoo, tsis pub tus me nyuam quaj ib suab li. Yog hais tias thaum hnov me nyuam quaj, niam thiab txiv yuav maj nrawm nroos mus puag thiab yuav ua txhua yam kom tus me nyuam txhob quaj. Yog lawv kev ua li no tsim nyog lawm uas yuav tsum tau saib xyuas yam zoo rau tus me nyuam ntawd, tab sis kev saib xyuas yam zoo no dhau mus ntau lub hlis, yuav ua rau tus me nyuam dhau mus ua ib tug nom nyob rau hauv lub tsev. Nyob li ntawm niam thiab txiv yuav dhau mus ua ib tug qhev rau tus nom. Sij hawm dhau mus, yog hais tias niam thiab txiv tsis ua raws me nyuam siab, tsis tag li ntawd yog hais tias niam thiab txiv haj tseem hais kom me nyuam ua raws niam thiab txiv hais, qhov no yuav ua rau qee leej me nyuam npau taws thiab qee leej kuj xav hais tias niam thiab txiv puas muaj txoj cai tiag. Yog li ntawd ces me nyuam yuav tsis mloog lus li. Thaum zoo li no lawm, qhov uas niam thiab txiv yuav ua tau xwb, niam thiab txiv yuav tsum ua ib tug coj yam tseeb meej, siv hwj chim yam tsim nyog. Sij hawm 10 xyoo dhau los, qee leej uas tau qhuas hais tias nws yog ib tug xiauj xas los yog ib tug muaj kev paub, nws tau hais paub tias lo lus hais tias hwj chim yog ib lo lus uas tsis zoo. Muaj qee leej tseem tau hais tias kev siv hwj chim ntawm niam thiab txiv rau me nyuam yog ib qho uas txhaum, tab sis qhov tseem ceeb lawm, kev ua raws me nyuam siab ntau dhau yuav ua rau tus me nyuam tsis paub hais tias qhov twg yog qhov twg txhaum, thiab me nyuam yuav yuav nws siab xwb thiab xav hais tias nws kuj muaj txoj cai sib luag ib yam nkaus li lwm tus. Kev ywj me nyuam siab ntau dhau tsis yog hais tias yuav ua kom tus me nyuam ntawd loj los ua ib tug mloog lus thiab muaj kev saib xyuas zoo los yog muaj qhuam hav phi xoj zoo. Muaj ib phau ntawv qhuab qhia tau hais paub tias kev qhuab qhia me nyuam yog ib qho kev xyaum qhia txhawm rau kom me nyuam muaj kev mloog lus thiab paub tua tswj a loos ntawm nws tus kheej. Ua ntej tshaj niam thiab txiv yuav tsum tab kum los yog rau txim rau tus me nyuam yog hais tias tsis mloog lus. Niam thiab txiv tsis tsim nyog yuav ua phem, ua tej yam uas tsis muaj txiaj ntsim los yog yuav cem nrov nrov, ho tsis txhob muab saib ua ib qho me me xwb, vim hais tias yog koj muab saib ua qho me me yuav ua rau tus me nyuam ntawd tsis xav hloov kho nws tus kheej. Yuav tsum tso lav kas kom tseeb meej. Niam thiab txiv qee leej twb xav kom tus me nyuam ua kev nyiam huv rau nws chav pwm, tseem siv lo lus hais tias thov koj ua kev nyiam huv rau koj chav pwm me ntsis seb. Lo lus hais li no kuj yog ib lo lus mos muag, tab sis mas qee leej me nyuam yuav xav hais tias yog ib lo lus thov xwb, txawm hais tias yuav ua thiab tsis ua los yeej tau. Yog li ntawd ces yuav ua rau niam thiab txiv lub hwj chim poob qis kiag lawm. Yog li ntawd niam thiab txiv yuav tsum siv lo lus kom tseeb meej tawv qhawv, xwm niam thiab txiv yuav kom me nyuam ua yuav tsum tau ua, tsis pub me nyuam ua yuav tsum tsis ua. Ib nkawm niam txiv ntawd pom zoo ua ke rau nqe lus ntawd, thiab yog hais tias niam thiab txiv tau hais tias yog me nyuam ua txhaum yuav rau txim li cas, thaum uas me nyuam ua txhaum lawm yuav tsum tau rau txim ib yam nkaus li ntawd, txhawm rau tsis pub kom nkim lub sij hawm los qhia rau me nyuam ib qho zuj zus tuaj dua hais tias vim yog koj ua qhov no txhaum thiaj yuav tau rau txim. Qhov no yog ib qho uas yuav ua rau kev qhia me nyuam yooj yim tuaj, thiab tsis tag li ntawd niam thiab txiv hais tias yog lawm kuj txhais tau hais tias tus me nyuam ua yog lawm. Yog niam thiab txiv ho hais tias tsis yog, txhais tau hais tias me nyuam yeej ua tsis yog lawm. Txawm li cas los xij, txhua lub sij hawm niam thiab txiv yuav tsum phiaj yeej txog kev hlub rau hauv yus yim neej. Tsis ib yim neej no tsis yog hais tias yuav yog kev pov tswj los ntawm kev muaj vaj huam sib luag los yog kev quab yuam. nyuaj. Yawm Saub xav kom niam thiab txiv qhuab qhia me nyuam los ntawm txoj kev hlub, txhawm rau kom me nyuam loj los yog ib tug neeg zoo muaj qhuam hav vij xoj. Yog li ntawd txhua leej uas yog niam thiab txiv yuav tsum muaj kev qhuab qhia me nyuam kom muaj kev mloog lus thiab kom me nyuam ntseeg tias niam thiab txiv hlub tiag. Peb zaj lus qhia kom me tub me nyuam mloog lus thiab dhau mus ua ib tug neeg zoo hais los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias cov ua niam thiab ua txiv yuav coj mus siv rau hauv yim neej kom tau txais txiaj ntsim zoo.